Halo guys, jadi aku pengen main mesin capit aja. Kita ke mesin capitnya. Naik mobil dulu guys. Aku udah bawa uang tuh uangnya. Nah, udah sampai nih. Tuh, jadi mesin capit sekalian barang-barang lain. Nah, ini dia mesin capitnya. Kita masukin dulu uangnya. Nah, aku ini dulu ya. Stop. Tank aku kira-kira dapat apa ya? Nah, udah muncul tuh. Wah, dapat Freya. Sekali lagi. Untung aku bawa koinnya 2 doang. Soalnya aku jadi pengen beli 2. Nih, sekali lagi ya uangnya. Kira-kira kamu lagi baik-baikan sama dia? Kamu lagi nggak ngejajah dia? Aku sedap apa ya? Wah, jatuh lagi. Oh, habis jajan. Ola. Jajan Ayo apa? kita bawa pulang sekalian bawa mainan baru. Jangan atuh sakit jidahnya, pulang deh. Kalau begitu deh. Kayaknya nggak ada yang bagus di sini. Sakit jidahnya. Nah, ini rumah Pukul aja kakinya pukul. JKT48-nya. Nih guys, rumahnya. Pulang aja ya. Ayo pulang. Rumah siapa lu? Sono. Adek, jidahnya sakit, Adek. Tahu. Pukul kakinya ya. Maaf ya, tadi aku marah-marah. Nah, udah sampai. Kita taruh dulu guys di kamar. PJOK. Astagfirullahaladzim. Maksudnya JKT48, kamu di sini ya rumahnya. Tadi Adek jajan apa? Nih guys, Tuh helikopter tuh. Bagus kan? Tuh. Dede mau naik tembak deh helikopternya, Dek. Kita tidur dulu. Kekuatan tidur. PJOK, kamu tidur ya. Aduh. PJOK, aku jalan-jalan bentar ya. Jalan-jalan. Aduh. Duh, pusing. Kita kira-kira di mana ya? Emang Dedek? Aku pengen beli mobilan. Pukul ya. Biar jadi orang. Biasaan ya. Ini buat mainan PJOK. Pulang deh kalau begitu pulang deh Taki. Anterin ya. Ya. Pulang enggak Pulang. Akhirnya sampai juga. Aduh. Pulang. Nih guys, aku pengen hias dulu. Taruh di sini. Aduh. Bukan jatuh. Pulang anterin aja ya, anterin. Nih, ini kenang-kenangkan lampu PJOK. Ini ada patung lucu. Ini apa ya? Ini tempat duduk dia. Ini buat kenang-kenangan juga. Ke warung dulu beli mainan. Aduh, mana ya mainannya? Aku pengen ini deh. Makasih ya. Nih guys, tuh aku udah beli. Nah, ini kenang-kenangannya. Jadi kita mainin PJOK-nya.
Ya tapi ini mainan ya. Jadi ini juga bisa dibuat dimainin. Kita ajak JKT48 dulu. Tuh dia lagi Yang sama siapa? senang-senang. Aduh, dia jatuh guys. Tuh siapa yang jatuh? Taki. Ola. Kita senderin dulu. Dan kita mainin ini. Taki pulang aja ya. Salto. And ini yang kalana. Ini dia lagi enak-enak duduk. Ntar ya guys, aku pengen ini dulu. Aduh. Yang punya kamu. Kunun di pikiran tempatku. Biar tangannya jadi wangi. Wangi. Dan sudah. Nanti mukanya bisa. Mari kita tidur. Part 2.